Паян пӗтӗм тӗнчере радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре вӑл чи ҫамрӑк уявсенчен пӗри пулин те, радиора тӑрӑшакансем ӑна анлӑн паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче пирӗн ӗҫтешсем те, наци радиовӗпе тӑван радиора тӑрӑшакансем. Халӗ Шупашкарта улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк, 6 градус сивӗ. Ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енре пулса иртнӗ ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас тетӗр пулсан радиоприемник ҫумнерех вырнаҫӑр. Тӑван радиора 12 ҫын ҫеҫ ӗҫлет пулин те вӗсен кӑларӑмӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Хӑйсен вӑйӗпех 30 тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлеме пултараҫҫӗ маттурсем. Ҫӗнӗ хыпарсем ҫӗнелсех тӑраҫҫӗ. Талӑкра эфира 20 хут тухаҫҫӗ. Тӑван радио 5 ҫул ӗнтӗ 100 тата 3 FM хум ҫинче халӑха кулленех илемлӗ юрӑсемпе, тӗрлӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Пирӗн кӑларӑмсенчен ытларахӑш пайӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн тӳре эфирта пулса иртет. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗ пӗтӗм тӗнче паян радио кунне паллӑ тӑвать. Паллах, эпир те сире чун-чӗререн саламлатпӑр ҫак уявпа. Алена Арсентьева хӑйӗн пултарулӑх ҫулне 3 ҫул каялла наци радиовӗнчен пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вара тӑван радиора 5 кӑларӑм йӗркелесе ертсе пырать. Ирхи салам кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ир-ирех, кашни ир тесе каламалла, 7 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен тӑван халӑха вӑрататпӑр, илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаратпӑр, ҫавӑн пекех кӑмӑла ҫӗклетпӗр паллах. Тӑван радио кӑларӑмӗсене тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче итлеме пулать. Чӑваш Ен наци радиовӗ вара республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Деменцова наци радиовӗнче пӗрремӗш кунранах ӗҫлет. Чӑвашсен авалхи историйӗ, Чӑваш Ен ҫулсем тата ҫынсем, тӑван ӑс-хакӑл, Атӑлҫи ахахӗ, чӗрӗлӗх ҫути, ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ тата пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑмсене хатӗрлет. 10 ҫул ӗҫлетӗп ҫак наци радиовӗнче, пуҫ мӗн уҫӑлнӑранпах. Ҫак паллӑ пулӑма палӑртса хӑварас тесе чӑн тӗн юррисене чӑвашла юрлакансен фестивальне ирттерес терӗмӗр. Пирӗн Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӗвӗн вырсарникун шкулӗнчи концерт залӗнче мартӑн 9-мӗшӗнче пулать вӑл. 11 сехетре пуҫланать. Унта вара эпир чи лайӑх юрлакан ушкӑна суйласа илсе апрелӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш академи драма театрӗнче ҫав ушкӑна ӗнтӗ халӑх умне кӑларасшӑн. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫать. Унта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе Мария Самделова тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет. Ирсеренех ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ҫавӑн пекех эпӗ культурӑпа ҫыхӑнтаракан кӑларӑмсем ертсе пыратӑп. Вӗсенчен пӗри вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав кӑларӑм, юратнӑ кӑларӑмсенчен пӗри. Эпӗ театра ҫӳреме те питӗ юрататӑп. Радио итлекенсене те явӑҫтаратӑп. Вӗсене парнесем паратӑп, билетсем. Галина Никитина та хӑйӗн ӗҫне чунтан юратать. Радио пӗлтерӗшне ачаллах туйса илнӗ. Малтанхи вӑхӑтра ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне ертсе пынӑ. Халӗ вара ытларах ачасемпе ӗҫлет. Манӑн икӗ кӑларӑм. Приключения тети Моти и Софии Прекрасной тата радио азбука. Паллах, ҫитӗннисен те мероприятисем нумай, ачасен те мероприятисем сахал мар. Вӗсем те питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем пире тӗрлӗрен самантсем пирки каласа параҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫӗ пирки пӗлтереҫҫӗ. Радиора тӑрӑшакансем проектсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ӗмӗрӗ кӗске пулин те пӗлтерӗшӗ пысӑк. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радио талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн эфирта 80% вӑл чӑваш чӗлхипе. 60 ытла кӑларӑма радиоитлекенсем патне ҫитерме журналистсене сасӑ режиссерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем кунта иккӗн. Ӗҫчен те пултаруллӑ, ӑслӑ та пуҫаруллӑскерсем хӑйсен тивӗҫӗсене чунтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ радио уҫӑлнӑранпах ӗҫлетӗп. Ӗҫӗ, тӗрӗссипе каласан, ҫӑмӑл мар, ҫав хушӑрах интереслӗ. Сасса тасататпӑр, сыпӑнтаратпӑр, монтаж ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫав хушӑрах творчество пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсене пуҫтарса, тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка хутӑштарса ӗҫлетпӗр. Журналистсемпе ӗҫлеме, паллах, ҫӑмӑл. Хӑш-пӗрисемпе ҫӑмӑлах та мар, но пӗр чӗлхе тупатпӑр, паллах. Темле кӑсӑклӑ самантсенче эпир вӑл е эпӗ шутласа тупатпӑр та интереслӗ тем пек мелоди е пулӑм иртсе каяканни, пулса иртекенни ҫав вӑхӑтра лартса хума тӑрӑшатпӑр. Сасӑ режиссерӗ пулма, паллах, пӗлӳ кирлӗ. Но тепринчен пӑхсассӑн вӑл чун туртӑмӗ. Чӑваш наци радиовӗ ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Кӑларӑмсен пысӑк пайӗ тӳрӗ эфирта пулнӑран итлекенсемпе ҫывӑх хутшӑнма май парать. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.